Hu na vhathu vhane vha kho ni vhenga inwi zwino simply because vha vhona ungari zwithu zwine navha nazwo zwo vha zwo fanela zwi zwavho, vha vhona ungari hune navha hone ndi hafho he vhone vha vha vho fanela vho vha hone inwi no to vha dzhiela opportunity. A si mafhungo uri inwi no to vha dzhiela opportunity kana ndi mafhungo a uri inwi no to vha dzhiela zwine zwavha zwavho, vha hone vhathu vhane vha dzhiela vhathu zwine zwavha zwavho fhedzi havha na vhathu vhane musi vho fhiwa tshifhinga tsha uri kha vha dzhie opportunity tshikene na tshikene a vha tshi dzhii vha ita zwa u mona mona zwa sia opportunity zwi tshi kho dzhiwa nga vhaṅwe, kana vha nyadza zwithu vha soko vhona ungari zwithu zwi nga sie kule vhaṅwe vha ḓa vha zwi dzhia vha zwi isa kule hezwinoni musi zwo no ya kule ha vha zwi tshi vho tamiwa uri ho funa mukene a wanga ho funa tshikene tshi tshanga ho funa hukene hu hanga. Zwino muthu ndo wana opportunity tsha uri kha ndi ite zwithu ndi a dzhia nda vhea nungo dzanga dzoṱhe kha u ita tshithu tshenetsho uri tshi vhe tshone tshone tshine tsha tamisa, hu si uri matshelo ndi ḓe ndi vho ḓi sola ndi vho ri hayi zwo vha zwo fanela zwi zwanga hezwiḽa zwithu zwino a zwi tshavha zwanga houḽa o ndzhiela.